1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Oke, masih basamo kami, baliak lo baliak di acara Bala Kaba Lamo. Iko kaba, oh, oh, oi, pangek bada, iyo, oh, oh, jo gulai kacang. Hihi, ya, jadi sanak, kini kito mulai kaba pangek bada jo gulai kacang. Ya, sabalun tu, tetap kami ingekan taruih, jan lupo subscribe Marewai TV di YouTube, atau sanak ikuti kami di web juga, www.marewai.com. Kini kami membahas tentang kaba pangek bada jo gulai kacang, ya. Iko terbit 22 Oktober 2020 di kanal Punago Rimbun, marewai.com. Yo. Ah, pangek bada ko baa lo ko? Ah, nyo carito pangek bada jo gulai kacang. Tapi dimulainyo jo carito rajo-rajo di Alam Surambi Sungai Pagu. Alam Surambi Sungai Pagu ko Solok Selatan kini, ya. Solok Selatan kini. Jadi awal mulonyo carito ado tigo rajo. Tigo rajo itu Rajo Kampai, Rajo Bagindo namonyo. Rajo Bagindo. Itu Rajo Urang Panai, Rajo Batuah. Tuanku Batuah, Rajo Tigo Lareh, Tuanku Rajo Malenggang. Malenggang. Nyo pai ka Pagaruyuang. Oh, pai mamintak seorang rajo. Ah, seorang rajo. Antaronyo batigo manjadi rajo. Manjadi rajo. Ah, baa carito, ha, taruihanlah Dakap. Masih jo kami, Dajang dan Dakap Swadikap. Ya, silakan Dakap. Nah, kito mulai carito, eh. Oh, katiko Sungai Pagu tu dulu. Lah buliah barokok, ya? Buliah, buliah, buliah. Ah, Sungai Pagu katiko zaman rajo nan batigo ko, dahulu tu alun tadiri banamo Alam Surambi Sungai Pagu lai. Ah, ko berarti timeline-nyo kiro-kiro Oh, wakatunyo berarti sakitaran sabalum Masehi juo? Indak. Salah Masehi, ya? Masehi nyo. Nah. Sekitar? Sekitaran zaman Maharajo Sakti lah tibo, tibo. Maharajo Sakti tu kiro-kiro tahun bara tu, kiro-kiro kalau rentangnyo? Abad ka-15 lah tibo. Abad 15 ko 1500? Iyo. 1400, 1500? Iyo, 1500. 1500 Masehi, ya? Iyo. 1015. Iyolah, lah jauah kaji. Iyo, lah jauah, ah. Tapi jauah yang patang lai. Iyo, yang patang sebelum Masehi, Rajo Jani, ya. Rajo Jani, ya. Ya lah, taruih, taruihan, taruihan. Jadi di Sungai Pagu ko katiko itu tu kan, oh, urang nan ado di Sungai Pagu, di sinan tu kan dahulu tu masih dikatokan, oh, rantau dek Minangkabau katiko itu. Oh, masih rantau, ya, ya. Iyo. Tapi nyo rantau, tapi janjang ka darek. Rantau, janjang ka darek. Ka darek tibonyo. Ujuang kapalo rantau, ujuang darek, kecek urang. Ujuang darek, kapalo rantau, gitu. Iyo, itu nan sabuik urang kayak gitu. Ujuang darek, kapalo rantau. Ah, di alam Minangkabau kan. Di alam Minangkabau. Ah, ya. Ah, jadi kan katiko itu tu kan nan ado pambesar nan ado di zaman itu tu. Ado nan banamo katiko itu tu dari suku Kampai banamo Rajo Bagindo. Rajo Bagindo, ya. Ah, kalau dari suku Panai katiko itu tu ado banamo Tuanku Rajo Batuah. Rajo Batuah. Nah, Rajo Batuah. Ah, di kaum nan banamo sinan tu Tigo Lareh. Tigo Lareh tu ado di sinan tu Jambak. Jambak. Sikumbang. Sikumbang. Ah, jo Caniago. Caniago. Ah, iyo di sinan tu. Itu banamo Tigo Lareh. Itu Tigo Lareh, ya. Ah, di sinan tu. Kalau urang Tigo Lareh ko dikapalai seorang rajo nan banamo katiko itu tu Rajo Malenggang namonyo. Rajo Malenggang. Ah. Malenggang ko jalan santai sajo kah? Rajo, Ndak ado buat apo-apo, ado malenggang sajo. Ah, Rajo Lenggang. Iyo, Rajo Lenggang, yo. Lenggang kan. Nah, jadi urang ko sepakat katiko itu tu kan, antaro awak batigo ko, sia nan ka patuik untuak manjadi rajo. Nan kato Rajo Bagindo, inyo lo nan ka manjadi rajo. Iyo, iyo, iyo. Rajo alam ko, ah. Ah, di alam nagari Sungai Pagu. Alam nagari Sungai Pagu ko, yo? Ah, iyo. Ah, nan kato Rajo Panai, inyo lo. Inyo lo. Ah, nan kato urang Tigo Lareh. Ah, ambo. Ambo lo. Ah, jadi inyo bueklah kato sapakaik katiko itu kan. Ah, kalau pasyaratan untuak ka manjadi rajo ko kan harus awak pai ka Pagaruyuang dulu. Ka Pagaruyuang dulu. Ah, iyo, dinobat. Manjapuik rajo, maaf, namo itu? Pai manga namo itu? Pai, kecek urang kalau di Baro Peti, kalau manuruik Datuak tu, manga namo e? Manyiriah, manga? Iyo, iyo, iyo. Ah, pai maosam. Pai maosam. Ah, pai maosam. Oh, jadi diosamnyo ka Pagaruyuang gitu. Ah, pai ka Pagaruyuang. Oh, iya, iya, iya. Gitu. Ah, iyo. Jadi, dek karano Pagaruyuang ko, Barang ko walaupun lah disepakati di sinan tu antaronyo batigo ko ka manjadi rajo atau, iya, salah seorang katiko itu tu kan, harus dengan syarat katiko itu tu harus mangkek mangkuto jato jati namonyo. Mangkuto? Jato jati. Ah, iyo. Ah, tu. Ah, mangkuto kiramaik gitu. Kiramaik lo liak. Ah, iyo. Cameh den. Kiramaik sisi, Pak. Alah, nah. Dia kadang kiramaik cameh, wak. Oh, mangkuto kiramaik gitu. Nah, ha, ha. Ah, jadi dek karano inyo lah bajalan kan dari Sungai Pagu. Ah, manyisir lo liak kan? Ah, ya, ya, ya. Manyisir kan? Manyisir. Katiko itu tu ado urang dari Kubuang Tigo Baleh, antaro Sungai Pagu jo Kubuang Tigo Baleh kan jauah tu. Jauah, ya. Ah, itu nyo melalui, Kubuang Tigo Baleh di Solok. Ah, iyo, Sungai Pagu di Solok Selatan kini, ya. Ah, iyo. Basuolah antaro bukik, anu ko di Alam Panjang kini ko ah. Bukik a namo tu? Ah, iyo, dulu kan urang mancaliak sinan tu kan Bukik Caliak kan ado. Bukik Caliak namo daerahnya tinggi tu ya, untuk mancaliak. Kalau turun ka bawah kan mancaliak Nagari Bayang tibo itu. Oh, nampak Bayang dari situ tu ya? Nagari Saliak nan tigo tu. Iya, iya. Bajalan di sinan tu kan. Jadi, katiko nyo bajalan basamo-samo tu, barombongan basamo-samo, kan, duduak rajo di Pagaruyuang kan. Ah, duduak Pagaruyuang kan. Ah, nampak lah ado anak ketek katiko itu tu, urang Kubuang Tigo Baleh ko. Ah, ado anak ketek. Ah, iyo, di Nagari Kubuang Tigo Baleh tu kan, itu kan. Ah, arah ka Alam Panjang tu tu. Iya. Ah, iyo. Anak ketek ko yang Samsudin tu ko? Ah, iyo, itu nan manjadi Samsudin tu ko. Samsudin? Ah, Sandewano. Sandewano. Samsudin Sandewano. Ah. Itu urang Kubuang Tigo Baleh, ya? Ah, iyo, urang Kubuang Tigo Baleh. Bukan urang Surambi Sungai Pagu. Sungai Pagu. Iya, iya, iya. Ah, nyo iriang lo dah dapat jalan ketek ko nampak lo rami-rami. Ha. Nah, namo nyo, namo nampak jak ketek. Nampak urang rami-rami. Iya, iya, ikuik lo. Ah, iyo. Jadi sampainyo ka Pagaruyuang. Ka Pagaruyuang. Jo rajo yang batigo tadi, nyo anak ketek ko mairiang ajo balakang. Iya, iya, nyo tu dianggap biaso pangiriangnyo dari Sungai Pagu, eh. Pagu kan. Iya, iya. Kok anak ketek kok kandak minta tolong lo, kok sampai lo ka Pagaruyuang gitu. Ah, iyo. Jadi kan tibo di Pagaruyuang, basuolah di manti rajo namonyo tu. Jo mantri. Mantri tu ya. Kan. Mantri tu di Mantri lineal. Ah, tu matrilineal. Beda. Ah, iyo. Disampailah tujuan mukasuik, ya kan. Maksud kami ka datang kamari ko untuk ka mamintak surang rajo. Rajo nan mintak kami mintak ko antaro kami batigo. Ya, ya. Ah, kan, Piliahlah kami yang batigo di antaro yang batigo ko. Ah, iyo. Nyo sampaianlah dek manti tuo ko, ah, kalau baitu pamintaan tuan, keceknyo. Ah, tunggu sabanta dulu, keceknyo kan. Ah, dek manti tuo dilapor kapado rajo, kato gitu. Oh, dilapornyo ka rajo, ya. Rajo. Ado urang tibo batigo, cek tu. Ah, dari Sungai Alam, dari Sungai Pagu, ya. Keceknyo kan. Berarti Sungai Pagu ko masih rantau Pagaruyuang ko, ya? Ah, iyo, indak, rantau, rantau alam Minangkabau. Rantau alam Minangkabau. Ah, iyo. Berarti manjapuik rajonyo ka Pagaruyuang. Iyo, kan katiko itu tu. Jadi, katiko itu pado zaman itu tu kan, dek rajo, dek ado urang datang mamintak rajo, katiko itu. Ah, kato ka manti tuo, tolong kumpuan urang kasadonyo. Kasado ko sa-alam Minangkabau ko? Bukan sa-alam Minangkabau. Maksudnyo urang istano lah ko. Oh, di istano, kumpuan urang sado gitu. Ah, iyo, kumpuan urang sado, eh. Ah, iyo, iyo. Ah, kumpuanlah urang di dalam istano Karajaan Pagaruyuang ko. Nan banamo ruangan itu kecek e kan, ruang Sitindih namonyo tu. Sitindih. Ah, nan batirai-tirai tu, ah. Iyo, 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 iyo. Ah, langik-langik gitu ya. Ruang sidang, ah, tu, ruang sidang, ruang penobatan. Ah, iyo. Pokok ruang serbaguna lah istilah kini, ya ndak? Kerajaan tu kan ado tu. Iya, iya, iya. Ah, di sinan dipanggil lah Basa Ampek Balai, gitu kan. Ah, Basa Ampek Balai. Oh, sagalo pejabat nan ado di Pagaruyuang. Basa Ampek Balai, manti nan bara? Nan batujuah. Ah, nan batujuah. Iya, ya. Ah. Tahu lah, Wak. Nan batujuah. Eh, Datuak nan batujuah, ya? Iya, iya, iya. Ah, itu, itu. Dipanggil sadonyo, ya? Ah, sadonyo. Ah, lah dibicarakan lah sadonyo panjang leba. Oh, anu, panjang, panjang, singkek. Singkek, nyo tungkuik tilantangan, ah, ko kan itu. Ah, tu. Sesuk kan nyo timbangnyo kan. Ya. Permasalahan macam takah iko ko. Akhirnyo, dek manti tuo katiko itu tu, disyaratkan oleh rajo, ambiaklah mangkuto nan kiramaik di Kerajaan Pagaruyuang. Oh, ambiak mangkuto nan kiramaik di Pagaruyuang. Ah, iyo, katiko itu. Karena waktu tu mangkuto tu kosong. Ah, mangkuto tu ado. Nyo itu kan itu syaratnyo kalau ka manobatkan jadi rajo, inyo harus bisa mamakai mangkuto. Oh, mangkuto ko semacam benda ko atau Ah, mahkota. Mahkota. Oh, di mangkuto ko mahkota. Oh, iyo, iyo. Sia yang bisa mamasang mahkota gitu. Ah, iyo, masang mahkota ko dijapuik lah dek manti tuo tadi tu. Ah, mahkota tu. Ah, nyo latak di ateh talam. Iyo, iyo, iyo. Ah, mangkuto ko batirai, bantiang-tiang kan itu pakai kan. Ah, bajambu-jambu, leko macam. Iya. Jadi, katiko itu tu, kecek nan kecek rajo, oh, namonyo tu, diperintah kecek rajo. Kalau kalian batigo ka samo-samo ka manjadi basa, urang gadang katigo tantu ndak bisa. Basa ko rajo, ya? Ah, rajo tibo, ya kan? Ah, rajo di nagari, alam nagari Sungai Pagu kan itu tibo, ya kan? Ah, kalau iyo manyatokan kalian warih nan sacaro warih rajo turun-tamurun, warih putiah, sunduik basunduik, ya, dinyatolah di barang, apo ko tibo, ya kan? Ya. Barang nan ado, mangkuto tadi. Mangkuto, ya, iyo, mahkota tadi, ya. Ah, karano mangkuto ko manunjuaklah beko ko barang ko parmato lakek kapado akiak-akiaknyo, kan itu tibonyo. Oh, sado barang jadi rajo tu malakek, sado tapek di badan. Tapeknyo di badan tibo. Ya, ya, kok cincin beko pas di jari, kok kapalo, mahkota pas di kapalo. Ah, pas di kapalo. Ya, ya, ya. Itu, itu, itu kan. Jadi, dek urang nan batigo ko, dek karano baliau ko emang keturunan bangsawan dulu di Minangkabau, gitu. Nah, urang basa. Urang basa, ya, ya. Urang barasal. Urang barasal, ya, urang bangsawan. Ah, ya, bangsawan tibo kan. Ah, disuruahlah dek rajo. Nan partamo diangkek dek Datuak dari suku Kampai. Kampai. Ah, Datuak Bagindo, ah, namo tadi? Bagindo. Bagindo. Ah, Tuanku Rajo Bagindo. Ya. Ah, diangkeklah katiko itu tu. Nan ndak katiko baliau maangkek ko, nan taangkek cuma sajangka dari Dari talam, talam tadinyo. Ah, yo, barang ko lah tambah bariknyo kan. Akhirnyo nyo lapeh dek Tuanku Bagindo. Ndak taangkek dek nyo, ya? Taangkek dek nyo tu. Nan kaduo tibo lo. Nan kaduo tibo lo lah, Rajo Panai. Suku Panai. Nyo cubo lo maangkek kan. Ma nan ka taangkek sajangka, nan saposan ndak lalu. Iyo, iyo, iyo. Ndak taangkek, setiap alah dek do, saking bariknyo. Ah, baitu lo do Rajo Lenggang kan. Rajo Lenggang, yo. Ah, iyo. Ndak taangkek do. Nyo angkek, ndak lo taangkek do kan. Ah, cak angkek. Pas katiko itu tu, tu kato rajo, baa lah carito kini ko ka manobat rajo. Ah, ndak ado yang bisa maangkek mahkota do. Maangkek apo do? Karano mangkuto. Mangkuto ko. Karano kalau di Minang dulu tu kan syarat untuk manjadi rajo ko harus bisa maangkek mangkuto tu. Iyo, iyo, iyo. Ah, baru rajo tu dilewan atau disahan katiko itu tu kan. Maso itu tu, ya. Maso itu tu kan. Ah, dek katiko itu tu nyo mangecek lah urang dari lua. Ah, ado di antaro kalian ko ndak, kato rajo. Nan baikuik. Ah, nyo jawek lah di prajurit katiko itu. Nan ikuik di kami, nan nyo jawek dek rajo nan batigo tadi ko. Ya. Nan ikuik di kami tadi hanyo prajurit kami. Prajurit kami. Ah, nan adonyo. Itu tu bukan apolah, cuma prajurit kan. Ya, prajurit, ya, kan. Ndak urang basa doh. Urang basa doh, ya, katonyo kan. Tapi ado ciek kecek siapo? Oh, anu ko, Rajo Panai. Oh, Rajo Panai lah tahu ko anak ketek ko, ko? Ado anak ketek tadi ciek mapo ceknyo kan. Oh, tahu Rajo Panai ko yang ikuiknyo, yo? Ah, nyo solo lo nak manti tu. Iyo, ado anak ketek tadi ikuik pulo. Ah, keceknyo kan. Ah, panggia nyo, kecek tu. Maknyo barang ko kan nyo main-main di lua, di Iyo, iyo. Namo anak ketek lah, yo. Kan? Iyo. Ah, iyo. Keteknyo ndak lo ketek bana doh, lai masih baraka nyo. Iyolah, lah remaja, manyampai remaja tu, yo. Manyampai remaja. Kalau kini mungkin sedang kelas 6 SD, kayak gitu tu, eh. Lah kadang lah tibonyo tu labiah dari, kalau dahulu kan masih, kalau alun nikah tu kan masih remaja je. Oh, remaja, ya. Nah, pai nyo katiko itu tu. Nah, baolah ka rumah. Ah, jadi kecek rajo, wak, anak ketek ko nampaknyo ko cubo kito tes. Ah, dek karano kalian ndak ado nan bisa ka manjadi rajo. Nah. Ah, dek rajo tadi ko parintahnyo turun nan ka manti tuo, dijapuiklah anak ketek tako, dinaiakan ka ateh rumah, nah, disuruah mangkek mangkuto. Mangkek mangkuto tadi. Diangkek co mangkek sabalah tangan sadunianyo kan. Co mangkek kupiah. Dia ambiak je batua tu, lataknyo kapalo je. Lataknyo kapalonyo, pas barang ko talatak kan. Ah, bakorok lah urang, bakorok ko kan. Bakorok ko apo ko bakorok? Bakorok ko batapuak urang. Oh, batapuak. Iyo, iyo, bakorok urang sanak, bakorok. Iyo, iyo. Nah, iyo. Bakorok ko batapuak, prok, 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 gitu, bakorok. Heboh kan, oh, kan. Iyo, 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 iyo. Ah, galak tasenggiang lah basampek balai. Ah, yang batigo, rajo yang batigo tu. Iyo. Galak bagumam Rajo Alam. Ah, iyo, iko nan barang. Galak bagumam ko untuak apo? Ah, kan itu, kan itu tibo itu. Ah, galak rangkayo-kayo gitu, ah. Galak rangkayo-kayo kan. Ah, kalau galak tasenggiang ko kan ngini. Iya. Itu maksudnyo kan. Iya. Ah, kalau mamakek-makek tu galak ramansaik tu. Hahaha, cak tu galak ramansaik tu. Ah, iyo. Jadilah dinobatkanlah. Iko nan ka manjadi rajo di Sungai Pagu bisuak. Yang ketek tadi. Banyak barang nan kajian ketek tadi. Namonyo Samsudin Sadewano. Ah, iyo. Namo baliau tu. Ah, dibaolah mangkuto tadi tu kan. Ah, dilatakan baliak, katiko tu diagiahlah kebesaran sadonyo. Ah, bairiang lah batigo. Iyo, dia, dia. Barampek do rajo tako. Lah dibaginyo di sinan tu kan, Rajo Bagindo jadi apo, jadi rajo adaik. Ah, Rajo Bagindo di, ah, yo pas katiko itu tu. Iyo, dibaginyo. Ah, dibaginyo lah Rajo Bagindo manjadi rajo adaik, iyo. Ah, Rajo Panai jadi rajo ibadat. Ah, Rajo Rajo Lenggang jadi Ampang Limo. Ampang Limo, ya, ya, ya. Ya, Rajo Alam dipacik dek Samsudin tadi, anak ketek tadi, ya. Ah, iyo. Iya, iya. Jadi, sairiang bajalannyo kan. Baliaknyo baliak ka apo ko? Baliaknyo baliak ka apo kan, dibaolah paja ketek tadi. Dek, apo ko kan? Manga lah paja ketek ko ikuik lah. Jadi rajo sajo. Jadi rajo. Sanang sajo iduiknyo, ya. Iya. Ah, awak dek ka ketek tu riang-riang sajo kan. Iya, iya, iya. Ah, iyo. Jadi, pas tibo di Bukik Sitinjau Lauik gini, Bukik a namo dulu tu? Arah ka Bayang ko ko. Bukik a namo dulu tu? Lah, Bukik Sitinjau Lauik. Sitinjau Lauik namonyo. Jadi, nampak lauik sinan tu, ya? Iyo, Paninjauan Lauik. Paninjauan, ya. Ah, Paninjauan Lauik. Jadi, bajalan pas tibo sinan tu, nan kato Rajo Lenggang. Ah, cak Rajo Lenggang. Ka Rajo Bagindo. Iko lo sanyie ko, ko lo ka mamarintah awak kan jadi rajo ka? Lah, ka mungkin ko. Ado ka mungkin. Kan itu tibo, lah tibo emosi je ko, lah panih ko, ndak mungkin ko paja ketek ka mamarintah awak. Jadi, selisih paham lah urang katiko itu tu kan. Ah, sampai bairiang, sampai di nagari, Bukik Pungguang Ladiang, arah ka Bayang tu kan. Ah, yo, dek paja ketek ko lai urang arih lo kan. Ah, urang arih. Ah, urang arih. Arif, ya. Ndak Arif Purnama Putra, ndak, ndak. Arif Purnama Putra. Tu sastrawan, apo tu? Sastrawan juo. Iya, iya. Iya. Dah itu dah, dak? Urang arih, bijaksano. Urang arih, bijaksano, gitu kan. Daripado urang ko pacah beko nyo baselisih paham sampai ka Sungai Pagu, eloklah inyo maambiak jalan mamutuih. Nah, iyo, jalan mamutuih. Ndak taruih nyo ka Sungai Pagu doh. Ah, inyo maili-ili dari nagari Pungguang Ladiang tako kan. Ah, maili-ili taruihlah tibo manurun di nagari Ampiang Parak. Ko anak ketek tadi ko? Ah, iyo. Rajo Samsudin tadi, ya? Samsudin Sandewano tadi. Sandewano, ya. Ah, iyo. Di tibonyo ka Ampiang Parak. Ampiang Parak. Oh, ndak pulang ka Sungai Pagu nyo urang tu doh. Ah, nan urang batigo ko lah pulang ka Sungai Pagu. Iyo, iyo. Ah, iyo. Di pas tibo di pulang Sungai Pagu kan, hari baganti hari, musim baganti musim kan. Pas dek karano inyo Kudu kabar lamo ko hari baganti hari. Bisa. Ya, tadi. Musim ganti musim nak. Pas inyo pas tibo di Ampiang Parak kini tu kan. Nyo baok lah kabesaran sadonyo kan, disambuik lah di masyarakat katiko itu. Itu yo, nyo baok mangkuto mah. Ah, iyo, mambaok kabesaran mah, disambuik, dijamu lah baa co rajo tibo. Di Ampiang Parak. Ah, iyo, diangkek lah. Di daerah ma tu, di Ampiang Parak tu? Di pasisia, di Sutera kini tu, Kecamatan Sutera, ya, nagari Ampiang Parak. Ampiang Parak. Iya, iya. Ah, dibaok lah ka daerah situ kan, Ampiang Parak ko kan. Jadi, dek urang Ampiang Parak ko dinobatannyo manjadi rajo tu nan sinan tu. Tu. Ah, iyo. Ampiang Parak ko masa itu kerajaan ko? Ah, iyo, kerajaan tu katiko nagari tu. Rajo Ampiang Parak, ya. Ah, Rajo Ampiang Parak tadi tu. Ah, jadi manjadi rajo nyo sinan tu. Ya, karano rajo ko tibo, manjadilah tinaman nan ado di sinan tu. Wih, iko lo tuahnyo. Iya, iya, iya. Jadi kaba ko kan model tu tahu ya, ado tuahnyo, ya. Tuah ado kan. Nyo salah karajo bakeh mati mah. Iyo. Ah, kan itu lo tibo tu. Iyo, betul. Mati ko bukan mati awak. Ah, iyo, betul. Mati pencarian bodoh. Betul. Ah, sampai tu. Ah, iyo, dek karano katiko itu tu kan, lah manjadi tinaman, akhirnyo rancak lah nagari Ampiang Parak ko kan. Padi manjadi ibu kota lah katiko itu tu, manjadi ibu kota alam Surambi Sungai Pagu. Oh, di situ ibu kotanyo? Ah, sinan lah nan dikatokan nagari badaulat manjadi rajo partamo. Di rantau, di alam nagari alam Sungai Pagu, ya. Ah, ya. Alam Surambi Sungai Pagu. Sungai Pagu. Nah, nan dikatokan alam Surambi Sungai Pagu ko kan nyo kan, nan Muaro Labuah. Ya. Nah, kini tu, Solok Selatan kini tu, sampai ka Banda Sapuluah kini ko. Oh, tu alam Surambi Sungai Pagu tu, ya? Alam Surambi Sungai Pagu kini tu. Iya, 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 sampai Banda Sapuluah. Salido, tumpuannyo Aia Haji. Tumpuannyo Aia Haji. Ah, Aia Haji. Ah, tu berarti Lunang? Ah, Tapan Lunang beda, ya? Ah, beda lo tu, tu nagari Rajo Indopuro tu. Indopuro namo itu. Nah, di sinan tu kan jadi nagari hebat lah. Nyatonyo di nagari Sungai Pagu ko kan, katiko rajo tu batigo mamarintah, oh, kecek baso adat, baso Tambonyo kan, jawi ndak manguek doh. Ndak talok dek jawi ko manguek doh, dek sakik. Iya. Ayam ndak bakukuak doh. Ah, katiko itu tu kan. Ah, kiramaiknyo tu? Ndak bakicau doh. Kiramaiknyo tu. Kan. Ah, iyo. Manganyo usia rajo sembarang. Usia rajo tu iyo dak itu kan. Ah, dek karano kato nan Rajo Bagindo tadi kan, iko lah kito katulan ko kapado rajo. Katulan ko maksudnyo apo ko? Namonyo tu namonyo tu kualat. Kualat. Oh. Ah, kapado rajo. Ku alat. Kualat. Ya. Ah. Aku dan alat. Ah, aku dan alat. Ya. Ah, katulan kapado rajo kan. Jadi katiko itu tu bamusawarah lah nyo katiko itu tu kan. Baalah caro untuak manjatuih rajo kan. Akhirnyo sagalo tuduhan, sagalo pambincang-pambicaraan tatujulah kapado Rajo Lenggang. Bah, Rajo Lenggang yang kanai. Tapi kalau inyo mamulai tu dah. Iya, iya, inyo mambukak tadi di Bukik Sitinjau Lauik, ya. Bukik Sitinjau Lauik. Iya. Dek raso basalah katiko itu tu, diagiahlah nyatonyo maso awak lah raso basalah, iyo takacak di baro, kecek urang angek, takacak di baro, iyo kan. Kalau takacak di arang itam, Itam tangan. Arang itam kaki. Lah takacak batih lah raso batih tu. Iyo, takacak tangan lah raso tangan. Kan itu. Iya, iya. Inyo apo kan? Nyo agiahlah sabuah karih. Kampang Limonyo banamo katiko itu tu untuak manjapuik rajo ko. Oh, namo itu Inyiak Palambah. Inyiak? Palambah. Alang Palambah. Alang Palambah katiko itu. Itu yang tibo akhirnyo manjapuik rajo di Ampiang Parak. Di Ampiang Parak. Oh. Manjapuiklah ka Ampiang Parak tadi kan. Jadi pas tibo rajo di Ampiang Parak ko, nyo baoklah karih sabuah katiko itu tu. Ndak karih pompong dah. Ndak karih pompong. Itu karih kiamaik tu. Karih sabuah, ya, ya. Karih sabuah kan nyatonyo maso iyo rajo ko lah, namo itu, bakeh, kok salah manimbang utang mambayia kan itu. Oh, itu prasyaratnyo. Ya, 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 ya. Nyato, tando mato kan tibonyo maso balah baputiah ati. Ya. Jadi karih. Jadi nan kato rajo ko dan masyarakat barundiang katiko itu, jadi kami barangkek ka alam Sungai Pagu. Barangkek ka alam Sungai Pagu. Kato urang Ampiang Parak, iyo dek karano sinan tampek rajo. Parang pulang ka tampuak, siriah pulang ka tampuaknyo. Siriah pulang ka tampuaknyo, pinang pulang ka gagangnyo. Ka gagangnyo. Jadi katiko itulah urang pai maanta rajo tadi kan, untuak buah tangan nan dibaok dari Ampiang Parak kini, nyo bueklah nan ado banamo sinan tu pangek bada. Pangek bada. Iyo, pangek bada. Ya. Jo gulai kacang. Untuak tu ya. Untuak maanta rajo ka Sungai Pagu. Sajak itu makanan pangek bada jo gulai kacang ko masuak ka dalam adaik, makanan adaik, ya. Di Sungai Pagu. Oh, itu ya, asal usulnyo ya. Pangek bada jo gulai kacang. Pangek bada jo gulai kacang. Lah sanak, itu kisahnyo, kaba tentang pangek bada jo gulai kacang. Kaiknyo biko tentang alam Surambi Sungai Pagu, dan hubungannyo ka Banda Sepuluh, ya. Banda Sepuluh. Jadi, kok sanak, kok ado nan ka ditanyo, silakan tanyo di komentar di bawah ko, dan ndak di bawah ko doh. Maksudnyo di kolom di YouTube tu. Tanyolah ka Dakap. Nah, karena kaba, kalau ko kan kaba tarikh. Ya, kaba tarikh. Dan ado, sebenarnyo ado, arsipnyo ado, arsipnyo ado, ya. Jan sampai biko sanak salah tanggok jo kami, karena kami mangaban kaba urang. Nah, kok duto urang kami, yo, nan santo kami tu. Ya bitu, ya. Ya bitu, nah, demikian sanak, kaba pangek bada jo gulai kacang. Ikuti kami taruih di YouTube Marewai TV di acara Bala Kaba Lamo. Makasih.